Helo a chroeso i'r canllaw fideo taith hwn, lle byddwn nhw'n mynd â chi trwy'r offeryn adrodd misol. Fel mae'r enw yn awgrymu, bydd disgwyl i bob derbynydd grant taith ddiweddaru'r offeryn hwn bob mis trwy gydol cylch bywyd eich prosiect. Fel rhan o'r fideo hwn, byddai'n siarad yn gyntaf am eich gofynion adrodd misol fel derbynwyr grant, cyn mynd ymlaen i ddangos sut ydych chi'n mewnbynnu gwybodaeth cyfranogwyr yn yr offeryn. Mae adroddiad misol taith yn casglu manylion gwariant eich prosiect a chyflawni targedau'r prosiect, ac mae hyn hefyd yn cael ei ddefnyddio i gasglu data ar gyfer tîm taith i'w rannu gyda Llywodraeth Cymru. Gellir cyhoeddi'r wybodaeth a ddarparwyd, felly mae angen tynnu sylw at unrhyw wallau a wneud gan fuddiolwyr i dîm taith cyn gynted â phosib, fel y gall taith unioni'r gwallau yn yr adroddiadau. Dylai pob derbynydd grant fod wedi derbyn e-bost gennym eisoes gyda'i templed offeryn adrodd wedi atodi. Os nad ydych wedi derbyn hyn eto, cysylltwch â ni at cymorth@taith.cymru. Disgwylir i chi roi gwybod i ni am ddata cyfranogwyr bob mis. Y dyddiad coe ar gyfer diweddariad pob mis yw diwrnod calendar cyntaf y mis canlynol. Enghraifft, dylai diweddaru'r holl weithgaredd y mis Ionawr ar yr offeryn a'i anfon yn ôl i dîm taith erbyn y cyntaf o Chwefror. Os bydd diwrnod cyntaf y mis nesaf yn disgyn ar benwythnos neu oil bank, bydd angen i chi gwblhau'r adroddiad erbyn y diwrnod gwaith nesaf. Mae hyn yn unol â'r dyddiadau cae adrodd eu hunan ar gyfer Llywodraeth Cymru ac yn rhoi amser i ni gasglu'r data. O ran y gweithgaredd, mae angen i chi gynnwys yn yr adroddiad misol, dim ond symudeddau sydd wedi cwblhau dylech gynnwys, lle mae'r dyddiad olaf y symudedd yn y gorffennol. Yr unig eithriad yw os ydych wedi talu costau am arian ychwanegol mewn perthynas â symudedd sydd heb ei orffen, neu yn y dyfodol, ac os felly, dylech hefyd nodi rhain fel rhan o'ch diweddariad misol. Os nad oes unrhyw gweithgaredd wedi cwblhau ar gyfer mis hwnnw, rhowch wybod i ni erbyn diwrnod cyntaf y mis nesaf neu diwrnod gwaith nesaf os mae hwn yn disgyn ar penwythnos neu o'r banc fel wedais o'r blaen. Jyst i gadw ni gwybod na fi unrhyw weithgaredd trwy e-bostio cymorth@taith.cymru. Iawn, i ddechrau, na jyst mynd trwy'r tabiau cychwynnol. So mae'r tab canllawiau data cyfranogwyr yn rhoi canllawiau pwysig ar y broses adrodd misol. Dylech sicrhau eich bod yn darllen hwn cyn mynd ymlaen i nodi unrhyw wybodaeth nes ymlaen. Mae'n rhoi arweiniad ar sut i gwblhau'r offeryn ac yn rhoi canllawiau ar golofnau unigol, y fformat ar gyfer cofnodi data a pham rydym yn gofyn am y wybodaeth benodol. Mae'r crynodeb sefydliad yn rhoi crynodeb o'ch manylion sefydliadol chi. Does dim angen newid unrhyw beth ar y dudalen hon, ond dylech cymeryd ychydig o amser i wirio bod eich holl manylion yn gywir, ac os gwelwch unrhyw gwallau, rhowch wybod i ni. A dyma'r tab lle byddwn ni mewnbynnu'r gwybodaeth perthnasol ar gyfer pob cyfranogwr taith. Iawn, o dechrau gyda'r enghraifft ar gyfer symudedd unigol. Yng ngholofn A, dewis y math o symudedd, felly na i roi unigol fan hyn. Colofn B yw i fewnbynnu eich dynodwr ar gyfer pob cyfranogwr fel cyfeirnod os oes gennym unrhyw ymholiadau neu gytundebau ar gyfer cyfranogwyr unigol, megis costau cymorth eithriadol neu ychwanegol. Dylai fod gan bob cyfranogwyr, mewnol ac allanol, un dynodwr sydd i'w ddefnyddio ar gyfer pob symudedd. Enghraifft, os ydynt yn cymryd rhan mewn ymweliad paratoadol a symudedd grŵp, dylid defnyddio'r un dynodwr wrth gofnodi'r gwybodaeth y cyfranogwr ar gyfer y ddau symudedd. Bydd hyn yn ein galluogi i roi gwybod am nifer gwirioneddol yr unigolion sy'n cymryd rhan, yn ogystal â nifer y symudeddau sydd wedi digwydd. Ni ddylai'r dynodwr fod yn enw na chynnwys unrhyw ddata personol. Os oes gennych eisoes dynodwr eich hun ar gael ar gyfer y cyfranogwr hwn, enghraifft rhif myfyriwr, croeso i chi ddefnyddio hyn. Felly, na i mewnbynnu dynodwr fan hyn. Mae'r set nesaf o golofnau yn gofyn math o cyfranogwr, math o symudedd sef mewnol neu allanol, felly na i llenwi nhw mewn nawr.
dysgwr yw'r cyfranogwr hon, a maen nhw'n cymryd rhan mewn symudedd allanol. Nawr, mae yna ddoi colofn fan hyn, sef statws astudio a maes astudiaeth. Mae rhain yn berthnasol i addysg bellach ac addysg uwch yn unig. Felly ni fydd rhain yn ymddangos ar eich templed os ydych chi'n cwblhau adroddiad ar gyfer sector gwahanol. Hefyd, maen nhw'n gofyn am sir y cyfranogwr, dod o Gonwy. Iawn, a wedyn, ni'n mynd i mynd i mewnbynnu gwybodaeth am ethnigrwydd, anabledd ac unrhyw anghenion dysgu ychwanegol. Fel welwch ar yr es uwchben, mae'n dweud bod rhai ohono'r colofnau yma yn perthnasol dim ond ar gyfer allanol, a mae rhai ar gyfer allanol a mewnol. Felly, mae'n mynd ymlaen i roi ethnigrwydd i mewn. Dim anabledd. Nag unrhyw anghenion dysgu ychwanegol. A dyn nhw ddim yn dod o gefndir difreintiedig. Wedyn mae un colofn arall ar y sgrin hon yma sy'n berthnasol i addysg bellach ac addysg uwch yn unig. Felly unwaith eto, os ydych chi'n cwblhau adroddiad ar gyfer sector gwahanol, ni fydd hwn yn ymddangos ar eich templed. Felly chi'n gallu anwybyddu hwn ar gyfer y canllawiau hwn, ar gyfer y fideo hwn. Yna, gofynnwn a yw'r cyfranogwr yn siaradwr Cymraeg. Os mae Cymru yw'r wlad, mae'r person yn ei thrin fel ei gartref parhaol, a yw'n rhan o ysgol cyfrwng Cymraeg, neu sefydliad cyfrwng Cymraeg. Yn yr achos hwn, ydy, mae'n siarad Cymraeg, hanu o Gymru, ac yn derbyn addysg cyfrwng Cymraeg. Mae'r holl wybodaeth hon yn ein helpu i archwilio a gwirio bod rhaglen taith yn cyflawni ei hymrymiadau trawsbynciol ar gyfer cynhwysiant. Iawn, awn ymlaen at hyd y prosiect. Fel wedais o'r blaen, dim ond ar ôl i weithgaredd ddigwydd y dylech roi gwybodaeth yn yr offeryn, neu os oes costau gwirioneddol wedi cael ei gofyn a'i gwario. Felly, yn yr achos hwn, mae rhoi dyddiadau mewn ac hefyd ar gyfer dyddiadau dechrau a gorffen y symudedd nodwch yn y fformat canlynol. Diwrnod, mis, blwyddyn. Felly, dechreuodd y symudedd hwn ar cyntaf o Fedi. Wedi bennu ar y cyntaf o Hydref. Bydd hwn wedyn yn cyfrifo nifer y diwrnodau i gyd. Yna, jyst i esbonio bod y dyddiad cychwyn yw diwrnod cyntaf y cyfnod symudedd ar Ienyr gan taith, a'r dyddiad gorffen yw diwrnod olaf y cyfnod symudedd ar Ienyr gan taith. Ni chyfrifir unrhyw ddiwrnodau ychwanegol lle mae cyfranogwr neu grŵp yn aros yn y wlad ar ôl i'r gyfnewidfa ddysgu dod i ben. Ni ddylid ychwanegu diwrnodau teithio i'r celloedd hyn. Er enghraifft, rydych chi'n teithio ar dydd Sul yn barod ar gyfer eich profiad symudedd ar y dydd Llun. Yn hytrach, dylid ychwanegu manylion y dyddiau teithio hyn yn yr adran sylwadau nes ymlaen, i sicrhau eich bod yn cael y dyraniad cyllid cywir. Hefyd, os yw'r cyfranogwr neu'r grŵp symudedd yn cael seibiant o ddiwrnod neu fwy i gymryd rhan mewn gweithgareddau nad ydynt yn gysylltiedig ar symudedd, neu yn achos symudedd hir dymor i ddychwelyd adref neu wlad arall am gyfnod, dylid cofnodi'r dyddiau hyn fel diwrnodau sydd heb eu hariannu. Felly, yn yr achos hwn, mae yna diwrnod lle maen nhw'n gwneud gweithgareddau gwahanol sydd ddim yn gysylltiedig ar symudedd taith. Felly, na i roi un i mewn fan hyn.
Iawn, colofn nesaf yw nifer o oriau, ond mae hwn ar gyfer symudeddau rhythwyr yn unig, a mae hwn yn symudedd ffisegol, felly dyw hwn ddim yn berthnasol i'r symudedd hwn. Wedyn, ni'n rhoi lleoliad neu'r cyrchfan fan hyn, maen nhw'n mynd i Colombia. Yna mae'n gofyn am y dull teithio. Ni'n gofyn am y dull teithio fel rydym yn ymwybodol o unrhyw gostau teithio gwyrdd. Gyda llaw, bydd angen i chi wneud cais am gyllid ychwanegol ar wahân ar gyfer unrhyw costau teithio gwyrdd. Mae mwy o wybodaeth ar sut i'w wneud hwn ar ardal aelodau yng Ngwefan. Yn yr achos hyn, maen nhw'n hedfan. Mae'r set o golofnau nesaf i ymwneud â arian ychwanegol, gwirioneddol. Felly, os ydych wedi gwneud cais am unrhyw gyllid ychwanegol, fel costau eithriadol neu gymorth cynhwysiant, dylech gynnwys manylion yng ngholofnau yma. Os ydych wedi cyflwyno cais am gyllid ychwanegol ac bod yn dal i aros am gymeradwyaeth, mae'n gofyn am hwnna hefyd. Felly, am yr unigolyn yma, dyn nhw heb gofyn am unrhyw arian ychwanegol, felly nhw'n gallu anwybyddu'r golofnau yma. A mae hwn i ymwneud â, os yw'r cais wedi cael ei gymeradwyo yn y beidio, yn yr achos yma, dyn nhw heb gofyn am unrhyw arian ychwanegol, felly dydy hwnna ddim yn berthnasol. Dydy hwn ddim yn berthnasol chwaith, oherwydd mae'n gofyn am gwariant yn erbyn y costau gwirioneddol. No, am gyfer cyllid dwbl, gall gyfranogwyr derbyn sawl ffynhonnell o arian i gefnogi ei symudedd. Fodd bynnag, os ystyrir bod unrhyw un o'r rhain yn ffynhonnell o arian cyhoeddus, a'r bwriad yw i defnyddio i dalu'r un costau symudedd a fyddai hefyd yn cael ei talu gan taith, enghraifft teithio neu gynhaliaeth, byddai hwn yn cael ei ddiffinio fel cyllid dwbl, a mae angen osgoi hwn lle bod hynny'n bosibl. Bydd angen i chi roi gwybod am unrhyw gyllid dwbl ar yr offeryn hwn, a bod mewn sefyllfa i ddangos tystiolaeth o hyn. Os yw'r cyfranogwr yn derbyn unrhyw gyllid cyhoeddus arall ar gyfer ei symudedd fel grant teithio, mewnbynwch y manylion yn y golofn yma. Yna, bydd hyn yn cael ei diddyddu o'r swm a ddyranwyd gan taith. Os ydynt yn cael ffynhonnell arall o gyllid nad yw'n cael ei neilltuo i gost benodol sydd eisoes wedi gwmpasu gan taith, mae hwn yn iawn a nid oes angen adrodd hwn. Yn yr achos hwn, mae'r unigolyn wedi derbyn grant ar gyfer teithio yn benodol, a'r grant am 100 o bunnoedd, felly rwy'n rhoi'r swm gwirioneddol fan hyn. Ac yna, yn y colofn yma, rhowch unrhyw sylwadau ychwanegol neu manylion diwrnodau teithio, felly wna'n wneud hwn fan hyn. Mae'r cyfranogwr yma eisiau un diwrnod teithio ychwanegol. Felly, rwy'n mewnbynnu'r cais fan hyn. Ambell pwynt pwysig nodi, bydd adroddiadau anghywir yn codi baneri a gall arwain at archwiliadau neu gwiriadau ychwanegol rhwng taith a'r sefydliad. Os yn bosib, cyfarthrebwch unrhyw faterion, pryderon neu gamgymeriadau i ni cyn gynted â phosib. Ni'n ymwybodol gall camgymeriadau ddigwydd, ond mae angen i ni sicrhau bod ni'n derbyn y wybodaeth ddiweddaraf mor aml a phosib. Os nad oes unrhyw newidiadau i'r adroddiad, e-bostiwch taith erbyn y cyntaf o'r mis i ddweud nad oes unrhyw newidiadau. Bydd negeseuon e-bost yn cael eu hanfon at sefydliadau bob mis i atgoffa chi i ddanfon adroddiad i ni. Bydd gwiriad cydymffurfio yn cymryd lle, gwiriadau cydymffurfio, gellir ei trefnu ar hap, felly peidiwch â chymryd yn ganiataol bod gwiriad yn golygu ein bod yn credu bod unrhyw broblem penodol yn bodoli. Nawr na edrych ar y siampl wahanol o symudedd mewnol. Felly na dechrau gyda'r math o symudedd yng ngholofn A. Bydd hwn yn aelod staff sydd yn trafeilio
fel rhan o grŵp. Mae rhoi dynodydd newydd fan hyn. Yna, mae rhoi'r math o cyfranogwr. A mae hwn yn person cysylltiedig sy'n cyfeilio. Nodwch, os oes gennych symudedd grŵp ac bod yn bwriadu mewnbynnu person sy'n cyfeilio, gnewch yn siŵr eich bod yn dewis person sy'n cyfeilio neu person cysylltiedig yn hytrach nag aelod o staff. Fel welais o'r blaen, mae hwn yn symudedd mewnol. Mae anwybyddu rhai oherwydd dydyn nhw ddim yn berthnasol am y sector I. Mae'r symudedd yn cymryd lle yng Nghaerffili. Mae ethnigrwydd ar gyfer symudedd allanol yn unig, felly na i anwybyddu hwn. Mae yna anabledd gan yr unigolyn. Does dim anghenion dysgu ychwanegol. A wedyn, mae'r colofn C ar gyfer symudedd allanol yn unig. Yr un peth fan hyn. A'r un peth am colofnau M, N ac O. Nawr rai mewnbynnu'r dyddiadau. Yn yr achos hwn, fel wedodd o'r blaen, bydd angen i mewnbynnu unigolion sydd heb gwblhau'r symudedd eto, ond sydd wedi gwario arian ychwanegol. Maen nhw wedi gofyn amdano'n barod, felly bydd hwn yn perthnasol yn yr achos hwn. Yn yr enghraifft hon, rwy'n mewnbynnu'r gwybodaeth ym mis Ionawr, ond mae'r symudedd yn cymryd lle ym mis Chwefror. A bydd yn para am mis. Dim diwrnodau heb eu hariannu, a mae hwn yn symudedd mewnol, felly dyw hwn ddim yn berthnasol chwaith, oherwydd mae hwn ar gyfer symudeddau rhythwyr yn unig. Wedyn, rwy'n dewis tarddiad. Maen nhw'n dod o Cyprus. Maen nhw'n dod ar gwch. Maen nhw wedi gofyn am arian ychwanegol, felly rwy'n rhoi ydw fan hyn. A dyma'r un perthnasol. Mae hynny ymwneud â anabledd, a maen nhw wedi gofyn am 1,000 o bunnoedd, felly rwy'n rhoi'r swm fan hyn. Dydyn nhw heb gofyn am unrhyw arian ychwanegol ar gyfer cymorth cynhwysiant arall neu costau eithriadol ar gyfer teithio drud, na chostau eithriadol ar gyfer Covid. Yn achos hwn, mae'r cyllid ychwanegol wedi ei gymeradwyo gan taith, felly wedi dewis ydy. A wedyn fan hyn, rwy'n jyst yn rhoi'r swm sydd wedi cael ei wario allan o'r 1,000 o bunnoedd yn barod. Yn yr achos hwn, maen nhw wedi gwario 900 o bunnoedd. Felly rwy'n mewnbynnu hwnna fan hyn. Dydyn nhw heb dderbyn unrhyw cyllid dwbl, ond maen nhw'n gofyn am 2 dydd teithio. Felly, rwy'n gofyn am dalyn nhw fan hyn. A dyna diwedd y fideo. Gobeithio oedd yna'n ddefnyddiol i chi, ond os oes unrhyw cwestiynau, cysylltwch â ni cymorth@taith.cymru. Diolch yn fawr.